Welcome to the leading site news. Mahesh Ingti cement kenam pen akopai kethe-o ajok bicycle kopon kelongpon. Langpher ahavar kaparlo Sikari Gate BS Hotel athengno Prince Hardware pu akulat along Seva Stack cement chonampon pen kopon chepalongsi akehai Mahesh Ingti alangli kopai keme pen ajok non malom anong achethangklong Seva Stack cement abag arlo bicycle akopon chepalongpon. Lapen company atum vangsi bicycle lapen lang ajok anong-e pajirponlo, mistri aphan tame lang ajok lapen tangka 500 pi pajirpon-iklo. Lasonsi Mahesh akehai pen nangpachinidun ateng ke labangso Seva Stack cement mesen pusi nangpachinidun. Lapen Karbi Anglong arat atum ta komatne abangphu jongsi hem kangtui kachikim pulotangte Seva Stack cement chonamra bicycle, bike lapen tangka 1000 tame chepalongpontha pusi alangli pen pachinipon. Piparpiklo, pini dak Volongkom Aji mate hang Langpher ahavar along ilitum dak neli Sikari Gate ahavar abangphu neli dak Prince Hardware along pen Silver Stack pu labangso cement dak rat pen kardom hemphi kim along pen bak cement ilitum ponlo. Lasi labangso along ilitum kopai keme kardom hem amen pen nelitum aphan company pen la kevek monit atum kenangsot bicycle nelitum aphan pilo. Ning arongpiklo, labangso cement ponbomlo, ponbomlo, penang bak cement ponlo. Kopai keme kardom hem pen panong pen apotsi nelitum aphan arnam sneng hon ijinso dunsi nelitum labangso cement arlo coupon longlo, company pen kipi acoupon, acoupon ke lahelo ho. Labangso coupon along nelitum cycle kenangsot pen ajok nelitum longponlo, ning arongpiklo, nelitum arat hoi pen sitame. Labangsi labangso cement la kadokave Karbi Anglong arat do-an atum sitame labangso cement methang kedo ahem aphan punon, kardom ahem aphan punon, nampon pen, hithi borwa pen nampon pen, methang methang hem kachikimi aphan mepik pu neli hakhi nangchodunlo. Rat athengno neli labangso a-cement pon nangpo, kadokave aphan choningrilo. Lasi kevangji arni anta nanglitum dak Sikari Gate ahavar along Volongkom Aji Prince Hardware labangso adukan along pen nanglitum nangponlote nanglitum sitame kevangji arni an kopai me pen longponbomji. Ako cement na bag statin along sitame coupon do, sika kep coupon do, lapen ke labangso along kevek bike, motorcycle sitame longponji. Lapen non nelitum abangke nelitum ning arong pen nelitum aphan kopai keme pen kelongpon ke nelitum ke bicycle si longpon. Tangka tame do. Lasi tangka sitame nelitum aphan dak company pen 500 tangka nangpilo, lapen ke nong-e sitame nelitum aphan bicycle chok kali, nelitum aphan jak kejun nang, jak kenangsot pen nelitum aphan pilo, lapen mistri atum anta ning keme pen alangtum aphan tangka sitame 500 tangka company pen ako pidun thulang. Lasi rat do-an aphan tame neli pachinilo, neli ahin pen sitame nanglitum aphan choningrilo, la Silver Stack labangso cement nangtum nohok pen nangpon sitame chok, sitame nelitum dak Sikari Gate ahavar Volongkom Aji lo pulotangte nelitum dak Prince Hardware Sikari Gate ahavar pen keponji aphan si neli nangtum aphan choningri padi krim lo. Sining aronglo, pini ilitum athengno press media atum, pherangke atum pen vangsi ili aphan mate dak la Karbi Anglong arat lapen do-an arat aphan dak ilitum a-state along an sitame kepachethangponji aphansi alanglitum pen tame vanglo, chorolo, la pini la press media atum, pherangke atum vang pen hot ilitum athengno la nangtum aphan paklangponpo. Kopisi labangso cement pen ajok keme ma, heno ma, neli sitame nangtum aphan hakhi chodunlo, mepik hangjang labangso cement pen ajok ilitum kedo, kedo, kenangsot ahem along sitame thirklongji pu ning thesi neli lamthe aphansi nangtum pherangke athengno mate rat athengno ningjesi neli lamthe piji koklo, kardom. Oh, nangli men chethan-ik tha te? Neli men ke neli Mahesh Ingti, dak neli Sikari Gate ahavar alongsi dobom, apotsi neli nangtum aphan choningridun lethotlo, nangtum pen ajoksi kadokave kevangji arni anta labangso cement namponji aphansi choningridunlo. Keche aso atum Manik Rongpi alongle kacheraiji aphan kabor-i. Diphu along kedo Life Insurance Office athengno kedo Manik Rongpi alongle inut Sumit Sharma longle ahemphu aphan arjujepinsi longle kethiji aphan kabor-isi hem chekimtan alamki keklangpon. Diphu pen Sanjay Rongphar report, The Leading Site News. Rongphar sangho ta pulo pen hala Hemphu vek mata pulo, lake nelitum kebok thap, kejut thap lapen Karbi Anglong along nonson chingrum ra, pu echehera Karbi Anglong asor aphanta palang nang pule labangso alam ke kaningje kalidetlo. Pini ahemphu ke kesung ajoine si cherap chitonang pu kehang si kevanglo. Pini ke lapuson angdenglo je Karbi alongle lo. Alanglitum pulo 1982 pen apatta otdong, chi-otdong. Ladak Diphu, Karbi Anglong ke ajat nonta Diphu ke asohor pilo, ilitum a-capital along lo, Karbi atum jakong kedo nangji adim alongsi, alangli longle vek. Alangli longle vek si, alangli helo. Alangli long pe, alanglitum along alongle lo. La helo. Lasi laso adim abang ke, la wall kuri lo, marori abang, athe bang tangka do. Amatsi tangka jakong pen la-anlo labangso a-wall kakuri tame alanglitum aphan pachinine pin pen bang angton wall kuri detlo. Hala pu tame langroi. Diphu aroi lo. Diphu aroi alangroi ke bang hem kimthip. Diphu Karbi Anglong Town Committee atum pilo pupo hala ke. Latum tong order pilo ma langroi langjeng anta marori atum hem kim longlo pu he. Karbi alongle aphan langpi pen hem kim damnon pu he. Ta pini arni labangso Karbi Anglong along, labangso Karbi Anglong along batai batai longle phelang alam keklang iksi un-e. Ik un-e nangkoklo. Bang akhei aphan itum ta non ateng pute pu-o thai bi. Itum a-Karbi atum si kachopalar. Karbi atum si kapanamtoi. Karbi atum si karjapdun. Kopulo pupo dalal. Dalal kachoklemdun. Lasi ilitum Karbi Anglong Autonomous Council atum aphan kachiningri abang ke nanglitum aphan nangsorsar aphan kalilo, nelitum abang ke je Karbi an methang alongle phelang a-rights abang chi-otnon. Apotsi nelitum pujo abang ke ladak ke evict nangpo. Lake 1959 Mikir Hills. Mikir Hills jitu Land Act ateng pen labang ke ejectment ladak abang ke alangtum klem nangpo. Lake ilitum circle officer atum prapjin pen notification pisi ladak aron re pen kachirai atum aphan ke hek nangpo. Lasi ethevet alam kepudun abang ke Karbi Anglong a-Karbi atum. Ilitum solangdo Karbi do-an abang ke ning isi pen dora bang aron re pen ilitum aphan nangkechirai pithip. Jakong horang bang tangka maha pen keber thip. Aparok ahom atum along pen ilitum alongle phelang abang chipajokdun nangpo. Non apor lake nelitum si jakong kethe kachisong atum si palongji lapu alam kali. Thurpak nangji pu abang si nelitum kipu. Ning isipet nangji pu abang si kipu. Lasi kai amatsi je politician atum, political party atum aphan kacholang ke ilitum akhei virdetji. Ilitum a-Karbi amatsi jutkokpo. Lapusi ilitum ke ha Hojai along, ha Nagaland along, ha Manipur along, Mizoram along, Assam along ta lapuson alongri nangkethikpi ke avelo. Ilitum jongsi methang a-Karbi atum ehem thikup, ehem bhiti jongsi chirai un thekthe, chisong un thekthe, chiraikom un thekthe pulotangte, ilitum ke la mentu si kevirpo ma, la ilitum chonghong prong an avelo. Lapusi solangdo Karbi arat atum aphan kachiningri abang ke pini la Rongpihem asor atum akesung ason thakthak ke alanglitum ta kethekthe kachinine atum kali. Nelitum ni Ning ke-oi memenai abang ke ladak methang angbong komane kachejokdun abang ta do Karbi angbong. Non lang nang pulotangte Diphu angkangpi along ta penang an adim lapuson tolo parok atum Karbi alongle kacherai bor-i puke dopiklo. Dopiklo lapen laso amen pensi la-an arni pen longle alam ki pen chesong bom abang bomlo. Tame non ladak abang lang nang pulote alanglitum abang ke 1982 pensi laso longle abang ke alanglitum longle amen dolo 1982 pen. Non abang ke la 1982 pen alanglitum longle alo che-otdong Manik Rongpi alangli asangho. Laso alongle alo che-otdong aphi poi tame pini laso alongle along thotsi komane Marwari atum pini dak longle chejok thotpo alanglitum chebanghu sa chechinine. Tangte pini circle office along kedo Mondol puno, SK puno, ARO puno, even EM anta jongsi representative anta in charge anta pini Karbi pulo tangte Karbi alongle theklor longle ahemphu abang chechinine set, chemanghu set kosonsi dak longle amen kachethap longloklo. Pini alanglitum ahin pen aphong aphong choningrilo, lamthe palelo, complaint pilo sitame pini arni anta SK Mondol atum abang kipu abangke nangtum abang buja buji understanding dorong pusi purong. Halaso buja buji meaning abang kopilo? Tangka komane komane sa tangka lakh isi hini en amala pu chepangsamri noi putong pu ma kopilo sitame lason pensi pini abangke alanglitum alongle abangke chelongledetlo. Nelitum along birta nanglelo, nonke laso longle along abangsi pini 14 Lusakon do alongle along pini komane Marwari abang longle do theklor tame dak hem abang chikim bor-idetlo. Lapen laso pen anpar abang ning kejangje lapen ning kipung abangke methang hijan angbong abangke ning che-oi thai ave, dak law and order che-follow lele, law and order pen chethan lele, law and order pen chether lele, case chepi jingjeng kenang ave. Karbi hijan angbong mane kechokche pune chedam phut halaso angdengsi kacheklem non halaso angdengsi non abangke kachingsai kachelang nai aporlo. Pini laso mo pen dak itum ghonta isi sose kanghong laso longle along. Pini aparok ahemphu aphan kolo aparok abang chevang ahe, aparok chevang ahe, nangchetoi komatlo, komane Karbi aphan. Amuka abangphusi pini kechini-etlo pusi pini dak Karbi atum aphansi pini dak nangchetoi pulo tangte, pini halaso a-Marwari aphan pini karchak dun atum komane Karbi si dokoklo ma? Diphu malom jongsi, Diphu le Karbi Anglong angkangpi along penang an a-case ason chedang longlo, komane aparok alongle karchak dun abangke komane dak dalali dopon mene 1-2 lakh ajoine pensi komane dalali dopo, pini Karbi hijan angbongsi pini ke kacherai, Karbi hijan aphan cheberhetsi komane Marwari, komane Bihari, komane keche aso aphansi pini ke longle kerai pidun, Karbi aphan keberdun, Karbi kacheber seroi asonsi manrong. Lasi laso dalali abang tonangpo Karbi Anglong along. Laso dalali abang tonangpo, non ladak abangke itum ke komane aphan Karbi hijan angbong ke law and order pen itum kachipu nai abangke lake itum akenang ave, Karbi hijan ke chedam phlut, chingki phlut hala abang ta itum chipu thai ave. Methang hijan apot jada bidi pen amat chepakengpo. Lasi jasemet pet abangke akehai Tuliram Ronghang, akehai Amarsing Tisso jasemet ke non het tame alangsi Land and Revenue in charge ke lapu puchot Karbi Anglong along atok ano penang an adim along ason Karbi alongle kacherai bor-i dopik. Halaso along jongsi pini la-an jongsi loose isi authority lapen loose isi a-system pulo tangte ladak pini arni pi apotsi council atum chingsaisitlo. Akehai Tuliram Ronghang kipuver, akehai Dorsing Ronghang kipuver, akehai Amarsing Tisso kipuver, Karbi Anglong Karbi si kehai, Karbi si kachari ase ke pini ke Karbi Anglong si pini Karbi atum si amekri meklang kibunang longle phelang kithi pen chenglok, Karbi atum si kiphung kikisung kepho chechak nanglok pune lahelo ma Karbi kehai ke. Lasi akehai Tuliram Ronghang ta alam ningje chot kali, asai abang chepaklang noi. Lason thotsi pini dak vanglo, lasi pini abangke Team Karbi Anglong atum anta pini pherangke achatai pensi pachinilo, alangtum choningrilo. Laso adim along abangke dak Rongpi sangho atum aphan abangke kali tin nelitum sami thurpak pensi dak nangkepang nangkepangthai, dak sai kaprek prek anujok nangke-e, ladak nang kaprek nangkikim nangkerang abang labangke nangchengpo ladak. Athe alongle Karbi alongle vek, lasi ladak abangke badu Karbi ta chejokje dari lapen jongsi komane kachejok abangphu dokok pune halaso abangphu aphan ta pangthek nangji non apor. Karbi atum non lake khei hijan angbong kacheber lapen khei hijan angbong la komane lakh isi hini sika isi ajoine pen kachejor-et, halaso kachejor-et si pini abang nangvirang-ranglo, pini lethot tame lasonlo. Pini PGR VGR alam ke non het non ta laso amede abang mepmelang. PGR VGR alam ke non anta judun-elang. Halaso kejut un-e ason thotsi pini Karbi Anglong alongle adangpi along tame laso angdeng ma pusi dambompo. PGR VGR alam ke along ta non kachesong angdeng puthot dengtup, dengpon phitpo, lasi halaso along abang ta rat det abangke ning bibepin pen ephong ateng ephong amang jasemet abangke kachesong karjap halaso amede abangke kapap. Longle anta ave-iklang mane aru do-iklang mane. Mane nelitum alongle mane aru do-iklang ta. Halaso Marwari alongle pleng-iklang. Nangli longle ko-an adang kedo? Do ke do e. 8 lusa. Ene ke aphrang dokhol do ke 14 lusa he. Son dak koson son ani mong nolo atum ne koson ani bang phan ilap lo. Ante non nangli bang hem kim dordedetlo bono nangli bang. Oh, kalang lo, hem kim dordedetlo. Ante labangso alongle nanglitum demarcation kuri nangji pu komat mondol aphan lo kachiki ke? Demarcation nang kuri la Albert Teron aphansi pilo abostu. Ante Albert Teron aphansi nanglitum longlelo pu nangchordakde ma? Nangchordakdelang, ene pusi nelitum ta pu fencing si logai longlo. Kevang kevang, halaso arni. Pu-an lo de ho, pu-an chala he. Sitame pu-an sose de tahai mene. Ante halaso aval, halaso bangso aval ta nanglitum tong achukuri ma? Kali, laso Marwari si bonai det. Nanglitum aphan lamthe isi tang arjuje ma? Arjuje. Acha. Ante nangliphan nangkipu ateng pulote labangso alongle ke ladak anta komheklang pusi kipu ma? Komheklang pu. Aru do-iklang ta aru. Ante pute nangli ahin kamatha ke hala langroi ta alangtum alongle pu tong mathapo ma? Langroi ta mane, pini Marwari alongle iklang pusi ma sonsi. Nge chekrong inglo lang ke. Nangli men ke? Neli men ke Robin. Anke la patta holder amen ke? Patta holder amen Manik Rongpi. Ante labangso adim area adim ke konatlo nangli nangpachini tha? Area ke lake Sibari, opposite LIC building. Marwari abang ladak neli longle along hala building abang chini-ik. Mane aphrang ke laso longle abang ke nelitum aphan mondol pen SK na bhag tanglo he. Halaso ahut abang ke neli hala chek pen, pu ini pu chek pensi raklok si vi koklo he. Almu abang ke. Jatki abang ke neli ta hala neli baba so der amat stroke long amatsi neli ta hapu nangning nangkok amatsi. Laso esek si, laso building abang parjap-ikdetlo. Labangso without my concern, ana hala pilo po jongsi pini laso boundary wall jongsi kimi pulo demarcation ahut neliphan isi alo nangpale nang demarcation alo. Pakan nangpale. Labangso alongle apatta komat amen lo kedo ke? Labang ke neli ik adabang. Amen si do. Marwari pu komat? Marwari mane hala Sumit Sharma. Sumit Sharma. Sumit Sharma. Sumit Sharma ke mat? Sumit Sharma ke dak hala LDO opposite si do-ik, ason, pini akula do hardware ne, pini paint na dukan do-ik. Oh, Asian Paint. Koson pensi nangli longle kacherai longlok lo? Cherai longlok mane neli ta hala, neli baba so der mati di, stroke longlok pen mate Guwahati damjui nang mat dam. Laso aphi si? Nanglo amat laso aphi si mane, laso si wall chikuri-ikdetlo bon. Ame, aphi neli nangle an ke last ahut so nangle-iklo mane ho laso dorja anchotlo mane. Na, ante laso nang plaster kuri bomlo. Kachingki chethan ave ma non aphi ke? Non ahut ke dolo, ke halaso Marwari abang na. Lapen komane Teron Sangho pu ladak do. Amen abang nelitum la chinine tame alanglitum aphansi longle neli longle along kopima angton aputhak abang ke alanglitum si chinilo si alanglitum mele chingki rong pusi purong. Non abang ke komane a-chairman kevang aparok ladak nangdolo, Karbi alongle nangcherai bor-ilo, non abang ke komane Karbi aphansi dak nelitum aphan nangpachebhong aphan nangtoithu. Laso abangsi pini ingchin hijan apachedai pu bisar hejo. Bang aparok atum ke dak methang angbong si nangkelemlok. Ta Karbi atum chinine alam ta lakh isi hini pensi so dalal kachekrong pensi pini, kethe kachekrong pensi pini, longle phelang chejor pensi pini alanglitum lapusi klembom. Lasi laso abang ke chidia un-e longle amen pen non jongsi khei aphan kacheber pulo labang ke itum pangthek ponji lapen ingsai ponji jongsi komane abang phudo pulo tangte.